Dochtúir. Roghnaítear t-imreoir ngrúpa agus iarrtar seasamh taobh with an doras. Seasann gach duine eile i gciorcal agus greim láimhe acu ar chéile I bhfoirm slabhra. Casann gach duine isteach ar chéile go dtí go bhfuil an slabhra ina thranglam ach greim láimhe acu ar chéile I gcónaí. Caithfidh an t-imreoir teacht isteach ansin agus eagar a chur ar an slabhra arís.